Ehón de edde beci rahámotor mac. Allah taala jonnotor dorozare kúla gorí diyé, jahannamor dorozare bon gorí diyé. Kúle de to kúle ki cóitan ókkol asé, cóitan ókkole hora hátor mazé hora lagai diyé. Ar hás gorí Allah taala ede asé, ruzar babote en ekkán hotá hoiyé de, zedún niki ebadot ókkol asé, hono ebadotor suwabore Allah taala ye nizor háte dibo buli hoi guarantee no de. Kintu Allah taala ye ruzar suwab iyanore añár háte diyum gore ki guarantee diye. Allah taala hoiye, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ruza hodin Allah, añí tarare ruzar bodola añár háte, kudurotor háte diyum de Allah taala hoiye. Hétolla mor Ruáingga bái ókkol, aziya hodukkún murubbi ókkol, moulovi sáb ókkol, amir sáb ókkol, onorar hédmotot mati aiyé de. Iín Bormar mazé Arkanor mazé táki te hás gorí ekzone arek báire modot goijjé de endilla hodún manúic. Aziya zettór mazé añára kismot fára, kual fára hísabe de asé, aziya añára hár tokkar maincótti onorar hañsé hát tana foredde hísabe, onorar hañsé ítara ekkán hát tana de hondilla hoilé, ó báiyain, añára aziya de Romzan de foóñssi gái, añárattú honó ekkán sis, iftarir muhaiya sis nái. Te aziya añára keén goittám hoi, añáre yó tará mojbur banaiyé, ziyánor zoriya aziya añárattú tarár hotá gán fua forer. Báiyain ókkol, e mosjidor ekkán mosjidor mazé hás gorí 20, 40 házar gua, 30 házar gua tiya óile dua fura Romzan iftar gorí farer. Hétolla mor Ruáingga báiyain ókkol, ze Romzanor bodola asé, ruzar bodola Allah taala nizor háte dibo buli hoiye de wada goijjé de. Hé Romzanor ruza dóri zodi añára zodi iftari zodi gorai buli hoile, híbar bodola hoi kiyóre buli híyan Allah zane de bái, añára no zani. Hétolla mor báiyain ókkol, hás gorí bidecor mazé zetará niki añárar Ruáingga báiyain ókkol, maa bóinain ókkol asó, onorar hédmotor mazé hás gorí añárar báiyain de aroz gorédde, onorar hotá gán sual gorédde, hás gorí mastor Nur Kamal bái zibá niki asó íba, Indiyar mazé zibá niki asó, onorar hotá beci hédmot ókkol kempor rifujir uore faa giyé, ki fanir maikor mamala, ki biya cádir mamalat, gorib gondar, mosjid madrasa, hefzahana badat, endilla iftarir mamalat mazé beci faida ókkol kemp wala báiye, rifuji báiye. Aziya hás gorí añí asé acá gorí añárar video gán asé onorar hañsé foóñsai dile, one fura Ruáinggar, fura duniyar mazé asé one ekkán asé share goriba buli acá gorí. Hás gorí Ruáingga báiyain ókkol, aziya muúntu yián beca beci borkot mac, beci beci rahámotor mac, beci borkotor mac. Onorar muúntu murubbi ókkol, musolli ókkol, iín beggún muúntu loiyóre, añí bidi bidi gorí hone hoddé diyé de, hone ki diyé de sisan. Beggún muúntu loiyóre bidi bidi gorí onorare foóñsai diyum. Incállah, ze hono bái endilla modot goitté mone hoilé, e ruzadarore iftari goraité mone hoilé, suwab yián zodi loito mone hoilé, añí eggúa onorare contact nombor di, contact nombor zodi nombor, onora zodi honókiye contact goríyore, eggúa tiya diyó, mosjid yiánor iftari faibo. Honókiye ek bosta sona diyó, mosjid yián faibo. Incállah, ze ziyán loiyán añí onorar loi contact goríyore, video goríyore, onorar sisan di naki no di, añí onorar hañsé foóñsai dibálla buli toiyar así. Añár contact nombor óilde 01890009015. Ibá óilde contact nombor, ibár mazé WhatsApp asé, Imo asé. Ze hono báiye ze hono line contact goijjó de óile, onora mosjidor imam sáb loi contact gorí fariba, murubbi ókkole hotá batta hoi dile fariba, añáre dile fariba. Onora enti ze hono kessú mone hoó, hotá hoi hoi di fariba de. Añár contact nombor gán onora abbar lode, 01890009015. Añár address óilde Kutufalong, Modusora, Camp 5, Block A4, A3, Block A4 de. Kutufalong, Modusora, Block Camp 1, Block A4 de. Toi yiánor mazé contact nombor ibá loi zodi onora ze honókiye contact goijjó hoilé, incállah onora sisan zate yiáne faiba de. Ar Ruáingga báiyain ókkol, aziya de asé, onora yiánottú nam manno yó, muúntu edde beci rahámotor mac, Allah taala jonnotor dorozare kúla gorí diyé, jahannamor dorozare bon gorí diyé. Kúle de duk guni ki cóitan ókkol asé, cóitan ókkole hora hátor mazé hora lagai diyé. Aziya ekkán hén mubarok macor mazé acá gorí báiyain ókkol, e video gán faiyóre onorar asé, e mosjidor mazé fura Romzan báiyain, ene Ruáingga báiyain ókkol, macállah, Allah taala endilla gorí eggúa endilla mal doulot diyé de, endilla endilla mosjid 20 yiánore, 100 tanore iftari dile ibar mal hom no óibo de, héndilla banaiye Allah taala ye. Acá gorí bái, endilla niki Allah rahám goijjé, añára onorare rahám goijjé, onorare Allah ka gorib gondare bái rahám goró. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, manúic uba beci behétor, zibáye arek báiyor beci rahám goré. Acá gorí bái, mor Ruáingga bái ókkol hás gorí, onorar asé, e mosjidor iftari gán, onorar háte ze hono kessú alor lage, muhábbot lage, dinor fosón lage buli hoilé, ar video gán zodi onorar háte gom lage buli hoilé, onorar háte meherbani gorí mosjidor iftari gán zodi onora diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.